Mislim da je program razmene jako bitan za ljude koji nemaju mogućnost da upoznaju druge mlade ljude iz regiona, pre svega bivše Jugoslavije, i da ovaj program daje ljudima mogućnost da se suoče sa svojim predrasudama, da ih sklone. Bila sam na različitim razmenama po cijeloj Evropi, ali najznačajnije iskustvo je razmena u Mostaru, gdje su bili učesnici iz Srbije, iz Bosne, iz Hrvatske, sa Kosova. Smatram da su regionalne razmene bitne najviše zbog novih iskustava, da bi se vidjelo nešto što ranije nije viđeno, da bi se povezali ljudi malo na nekom boljem nivou, da bi upoznali nešto drugačije ili možda isto i da bi možda razbili neke predrasude koje su imali. Stičem utisak da su organizacije civilnog društva zamenile školstvo u građanskom obrazovanju, jer pružaju neke različite perspektive koje nismo u prilici da čujemo u školama. U Vukovar sam otišao kao neko ko nema predrasude prema Hrvatima ili ljudima koji žive u toj okolini. Interesovalo me kako funkcionišu zajednice koje su relativno podeljene ili podeljene. Zato su ove razmene jako važne, jer pružaju neke informacije o demokratizaciji, o demokratskim postupcima, zapravo da naši vršnjaci imaju iste probleme kao i mi. Ovo putovanje koje je bilo i ta razmena predstavlja meni neku mogućnost da upoznam kako ljudi funkcionišu u tom sistemu, kako žive i kako se bore s predrasudama koje su stvorene. Kada sam prvi put išla u Sarajevo, jako sam se plašila, bila sam ubeđena da su tamo neki zli ljudi koji ne žele da neke loše stvari nama iz Srbije. Ja sam shvatila posle da uopšte mladi imaju iste probleme, žive iste živote i suočavaju se svaki dan sa istim stereotipama s kojima se suočavamo i mi u našim zemljama. Nisam išao tamo s nekim posebnim očekivanjima. Imao sam možda neke predrasude kao i većina ljudi i mojih godina, starijih pogotovo. Tako da je to bilo isto nekako iskustvo koje mi je otvorilo oči da shvatim da mi zapravo nemamo nikakav problem jedni sa drugima i da imamo iste probleme sa našim demokratijama u kojima živimo i tim kvarnim demokratskim sistemima, više nego što imamo između sebe neke probleme.